저토로너 사릭저라니 한바이 시니 저토 거부럭 채널 지 미디어롱노 तिनी सिंगरो आनी सरकारी ऑफिस नि चेम्बारो नो कैसा प्रेस मीट मा खालायया नरक जतनो सैमानो चिनी मीडिया बाय ताकुक सं खनांखा चिनी कक बरक साल संजागो नियाखेबा फिल ब्रुइसिसनि 47 years त्रिपुरा हापां बाय कोसिजाक मानि कक बरक चिनी language no o sal no sung khatung khajani bisingtui chini TTADC bisi brum brum khlaimani ahaino sung khana busung khlainai puilao chini samungtang nai tik yakli academy ni garani simi aron simi sung kaisa himboto resamung musumung chini students rok guardians rok officers rok no jottono tuinai kaisa himboto himinai aron simi himboi dokmali hati tui khlainai kumpui chini school gana tui khaisung noai ekengo ai holo phainai chini a himboto painai oro okok satai klaio je himboto paimani pore oro jung kabangma chini chief guest of honor tai chini officers rogo kok borok salno tuyi chini kabangma jesing bisi brum brum khai phaimani ba kok borok jung tini 47 bosorni pore jung busuk jorti kok borok manmani pore jung kok borok develop mungkha kok borok chini mani kok no jung busuk joratui chini haste hapang inya khaiba Barat hakotor nya khaiba chini hayung kotoro chini kok thaino sung busuk jorti develop khaiman kha abor no tui nai sung chini nograi rong ni bukuk tui pongni khuk tui chung khanalai nai aboni bisingo bo chini kabangma chini srai rong no bishas kai students rong no nini quiz pratijogita angkha khela dula angkha abor no bo sung khana borom ya forman bising tui sung prize bo rejangnai ama haikena khanani chini kok borokni sal sungkhana palainai abon bagai nongni bisingtui o gana ginini chini khajani takuktai bukuk songno khanani phungni 7:30 7:30 minute jottono chini tamo student ni chini jara guardians rok jara chini kok mani kok no hamjangnai rok no sengbai baksa khana o himboto go himpanya bagai nongni bisingtui ang Kobogo as a EM Education and Corporate Department.